Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve. Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ tawˆ e maˇ g'a leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo tiˆ keu taˍ ve htaꞈ nawˬ mawˬ htaˇ, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve, ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na maˇ g'a ve ceuˬ hk'a peu-eˬ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ nawˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ piˇ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Nyi ma yehˬ miˉ hpaw laˇ-oˆ, mehˆ shiˍ hpaw laˇ-oˆ. Nawˬ tawˇ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi g'a, na g'a leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui ca k'awꞈ nyi a nyi law k'o hk'e leh, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, tcuh yaˇ ve liꞈ chi htaꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ lehˬ, Luˉkaꞈ yawˇ awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ yawˇ awˬ to tcuh yaˇ ve liꞈ chi htaꞈ yawˇ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ ve liꞈ chi htaꞈ hk'aˬ htaˆ bvuhꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, AD 63 hk'awꞈ mehˆ k'o kaꞈ คริสตศักราช 63 chi hk'e htaˇ le, 63 hk'awꞈ chi hk'e htaˇ, tcuh yaˇ liꞈ chi htaꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chaw mawˇ ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve awˬ yanˇ, chaw mawˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ kaˇ sheˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e law k'o hk'e leh, tcuh yaˇ ve liꞈ chi bvuhꞈ ve dawˇ law kuiˬ chi awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ, mehˆ kaꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve kanˉ chi g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la, g'aˇ hteꞈ tawˆ la tuˬ awˬ pon dawˇ law ve hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e law k'o hk'e leh, liꞈ chi ve htaꞈ hk'a g'aw paˍ chi G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw awˬ g'aˇ g'a-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ ve htaꞈ maˇ te sheˍ ve chaw le, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ g'aw paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi hk'e k'oˆ laˇ law k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw kaˬ lo mui kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htehˇ miˬ chehˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'aˬ kaˬ lo chehˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ g'a peuˬ-oˬ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh maˇ te sheˍ ve law k'o, yaꞈ nyi liꞈ chi ve htaꞈ g'aw shehˍ hpaˇ awˬ moˍ hk'aw ngaˬ hui kaꞈ chehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ ve liꞈ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, tcuh yaˇ ve liꞈ chi hk'a peu-eˬ chi ngaˬ hui shehˆ taw hk'e pehˬ leh ngaˬ hui dawˇ nyi k'ai te yoˬ. Tcuh yaˇ ve liꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui shehˆ taw hk'e pehˬ leh dawˇ nyi k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw kaˇ naˉ uiˍ ve 1 te leh kaˇ naˉ uiˍ ve 7 hk'a gaˬ ngaˬ hui pehˬ tuˬ yoˬ. Tcuh yaˇ ve liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 1 te leh kaˇ naˉ uiˍ ve 7 hk'a gaˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi law k'o, hk'aˬ hk'e le ve awˬ lawn hpehꞈ ve le k'oˆ law k'o, tcuh yaˇ ve liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 1 te leh kaˇ naˉ uiˍ ve 7 hk'a gaˬ ngaˬ hui yuˬ coˬ a law k'o hk'e leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, maˇ heˆ kaꞈ teˇ hpawˇ k'awꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo ceh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ kaꞈ hpehꞈ a le. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo ceh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ, meuˇ hk'awˇ meuˇ shehˍ ma g'aw k'ai ve liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ laꞈ g'awˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw leh, ha lo nyi ma sha jaˇ awˬ g'aˇ g'a jaˇ. Yawˇ hui dawˇ a ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, yawˇ hui htaꞈ ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ tehꞈ dawˇ law a ve pa taw leh, Roˉmaꞈ uˉ peunˍ ve hawˉ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ ve, hk'e k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi jawˇmawˇ te tuˬ ve, chi pa taw yawˇ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hawˉ chehˇ leh kanˉ te paˍ te tuˬ ve, oˇ hk'e le ve dawˇ law ve k'oˆ ma. Chi pa taw chi teˇ pawˆ awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ awˬ hk'e leh yawˇ hui chi hk'e dawˇ law leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shu hpeh yuˬ leh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ piˇ leh, po htawˇ yawˇ hui dawˇ law kuiˬ chi hk'e taw pehˇ hawˉ ce ve le mawˇ miˬguiˬ hawˉ duˇ tuˬ shiˍ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve pa taw, a lo nyi ma sha jaˇ awˬ g'aˇ g'a jaˇ leh, Jawˇmawˇ a hk'aˬ htaˆ gaˬ tuˬ le, oˇ ve hk'aˬ htaˆ hpehꞈ la tuˬ le. Nawˬ jawˇmawˇ te leh uˉ peunˍ tuˬ ve, Yeˍsuˆ nawˬ jawˇmawˇ te leh uˉ peunˍ tuˬ ve hk'aˬ htaˆ le. Ngaˬ hui awˬ hk'e leh nawˬ hui hawˉ awˬ maꞈ yaˇ te tuˬ ve k'oˆ ve kanˉ te tuˬ ve chi hk'aˬ htaˆ gaˬ la tuˬ le tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ na la ve tawˇ hkawˇ awˬ lawn teˇ taw hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, oˇ ve awˬ hk'e leh, aˬ miˍ teˇ hkui shehˆ ha pa law k'oˆ gaˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ chi hk'e maˇ k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve awˬ hk'e leh, awˬ ceuˬ oˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ jawˇmawˇ te tuˬ ve, aˬ hk'e k'ai tuˬ ve chi, G'uiˬsha Awˬ pa G'uiˬsha gu teh ve awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw nawˬ hui htaꞈ maˇ caˉ daꞈ oˇ ve a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui htaꞈ maˇ dawˇ maˇ gaˇ tawˇ teˇ hkawˇ k'awꞈ yaw piˇ ve a. Ngaˬ jawˇmawˇ hpehꞈ leh nawˬ hui awˬ taꞈ pehˇ te gaˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ awˬ hk'e leh a G'uiˬsha hpehꞈ leh k'awꞈ teꞈ tu la k'o, nawˬ hui te cawˇ ve chi ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ pawˆ teˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo laˬ leh awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ piˇ ve chi, nawˬ mvuhˇmiˬ teh leh jawˇmawˇ te tuˬ ve hk'aˬ htaˇ le, oˇ ve nawˬ hui a maˇ caˉ daꞈ G'uiˬsha ve awˬ yanˇ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui awˬ hk'e leh mvuhˇ leh miˬ leh miˬguiˬ chi ve hk'a zuhˆ ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ e lo mehˍ ceh k'oˆ piˇ k'o hk'e kaꞈ, k'oˆ piˇ law hk'e k'o kaꞈ, hk'e yoˬ le. A, ceˇ lehˬ hk'e k'ai ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 5, ka naˉ ehˉ 8 aꞈ k'awꞈ nyi nyi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui k'ai leh mvuhˇ leh miˬ leh ngaˬ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ law k'o hk'e leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo nawˬ hui te g'a tuˬ, nawˬ hui te hpehꞈ tuˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ka naˉ uiˍ ve 4 maˬ te leh ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ hk'a gaˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, maˇ heˆ kaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ hk'a hpehꞈ ve chaw htaꞈ fawˆ ve mehˍ ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ yanˇ gaˬ la jaˇ chehˇ ve chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo le. Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ fawˆ ve mehˍ ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ yanˇ gaˬ la jaˇ chehˇ ve, leh Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ hk'a hpehꞈ ve chi htaꞈ beˬ ve lawˇ ve g'aˇ hteꞈ gaˬ la ve k'oˆ ma. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ cawˇ le naˍ, maˇ yonˍ cawˇ le naˍ, oˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ te Hkriꞈ yaˇ te cawˇ le naˍ, maˇ te cawˇ le naˍ, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve g'aˇ hteꞈ gaˬ la ve le. Chi hk'e le ve g'aˇ hteꞈ gaˬ la chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˇlaˆ lawˇ nyi ve beˬ ve lawˇ ve chi htaꞈ maˇ hpanˍ ve, beˬ ve lawˇ ve chi htaꞈ ponˬ k'ai maˇ g'a ve, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Miˬguiˬ hawˇ laˇ leh, teˇ hkuˇ hk'aw faˇ taˇ leh hk'a peu-eˬ chi hk'e maˇ heˆ yoˬ k'oˆ leh G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo shaˉ hkiˆ ca hkanˍ la ve. Oˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ heˍ chehˇ ve law tehꞈ k'oˆ piˇ-a leh, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma shaˉ hk'a nyiˇ chi teˇ pawˆ teˇ kaˬ lo suh baˬ leh taˆ tuˬ e ve le. Chi ve aꞈ nyi a nyi teˇ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve, lawˇ nyi ve awˬ ceuˬ gaˬ la ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ hk'oˆ lo tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ gaˬ la ve teˇ htaˇ, Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˇlaˆ ve yehˬ k'a maˇ hpanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o, Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ meh awˬ hk'e leh Tcuh yaˇ liꞈ k'oˆ a ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ dehꞈ hteˇ, Liꞈ hpu chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tcuhˉ ehˍ hk'a dehꞈ g'aw k'ai nyi law k'o, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ laꞈ g'awˇ awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh kanˉ te ve, nga-e nga-e k'oˆ law k'o, Awˬ ha hpu kanˉ te ve awˬ lawn chi awˬ hk'e leh Tcuh yaˇ ve liꞈ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve ma. Chi htaꞈ pa taw leh, tcuh yaˇ chi awˬ Yeˍsuˆ ve hkawˇ htaꞈ na leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ ceuˬ le le hpehꞈ la tcuh g'a leh, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo sheh k'ai piˇ chehˇ ve kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve chi Awˬ ha hpu htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ meh lehˬ tcuh yaˇ liꞈ k'oˆ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ g'aw loꞈ e leh k'awꞈ nyi a nyi law k'o hk'e leh Awˬ ha hpu kanˉ te ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve htaꞈ pa taw leh, Awˬ ha hpu kanˉ te ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ g'a mawˬ ve k'oˆ laˇ ve pa taw leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ, na yaꞈ ve nyiˇ ceuˬ, dawˇ yaꞈ ve nyiˇ ceuˬ cawˬ la puiˉ ve yoˬ le. Na yaꞈ ve nyiˇ ceuˬ, dawˇ yaꞈ ve nyiˇ ceuˬ cawˬ la puiˉ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ chi Awˬ ha hpu kanˉ te ve k'oˆ laˇ ve htaꞈ gaˬ laˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ te tuˬ ve le. Dawˇ yaꞈ ve nyiˇ ceuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ chi hk'aˬ hk'e le ve le. Anˇ tuˬ awˬ heˆ teˇ hpaˍ ponˬ laˬ htaˇ tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ laꞈ g'awˇ te aˉ ve chi, chi beuꞈ ve awˬ co-e maˇ heˆ-oˬ, chi beuꞈ te tuˬ maˇ heˆ-oˬ, chi beuꞈ maˇ gaˬ la, chi beuꞈ maˇ te-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, oˇ hk'e te dawˇ yaꞈ chehˇ ve, na yaꞈ chehˇ ve le. Chi ve teˇ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw, chi hk'e dawˇ chehˇ ve teˇ moˍ chi hk'aˬ hk'e le ve chaw le tehꞈ k'oˆ law k'o, Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ kawˆ ve awˬ moˍ, Awˬ ha hpu htaꞈ kawˆ ve awˬ moˍ le. Maˇ shiˍ le, Awˬ ha hpu htaꞈ kawˆ ve awˬ moˍ k'oˆ laˇ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ hk'aˬ hk'e le ve teˇ moˍ htaꞈ chehˇ ve le naˍ, Awˬ ha hpu k'oˆ ve taˇ k'oˆ-a, Awˬ ha hpu kanˇ paˆ k'oˆ ve taˇ te-a le. Chi ve pehˇ pehˇ mehˇ ve a maˇ hpehꞈ la ve k'oˆ lo chi hk'e te hk'e laˬ ve le. Chi hk'e le ve na yaꞈ ve teˇ moˍ chi hk'e le ve chaw Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ kawˆ ve k'o, chi hk'e le ve teˇ moˍ tawˆ la ve, tawˆ la la ve. Leh nyiˇ moˍ teˇ moˍ chi hk'aˬ hk'e le ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ anˇ tuˬ awˬ heˆ htaꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai leh awˬ leh meuˇ awˬ heˆ oˇ ve tawˆ la ve chaw G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve le k'oˆ ve leuˇ ve nyiˇ moˍ teˇ moˍ le. Chi hk'e le ve k'o hk'e leh Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ, htoꞈ ma le, Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ g'uˇ ve k'o, oˇ ve laˇ awˬ hkawˇ k'o le, Htaiˇ hkawˇ k'o คลั่งไคล้, Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ g'uˇ ve, Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ g'uˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha anˇ tuˬ hk'a te ve, Awˬ ha hpu ve anˇ tuˬ hk'a te ve chi dawˇ law kuiˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon te ve, te tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo na yaꞈ leh te yaꞈ chehˇ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ g'a leh Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ hpehꞈ la k'o, a shu yawˇ awˬ to taˍ mvuh leh a shu yawˇ awˬ to cheu meuˍ ve te leh a shu yawˇ awˬ to ha lehˬ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve. Chi hk'e le ve chi Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ g'uˇ ve k'o, chi hk'e le ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve. Chi ve nyiˇ moˍ Awˬ ha hpu kanˉ te ve, Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ k'oˆ la law k'o, chi ve nyiˇ moˍ chi shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Teˇ moˍ k'o Awˬ ha hpu htaꞈ kawˆ ve, Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ kawˆ ve. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ k'o Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ g'uˇ ve. Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ g'uˇ ve k'oˆ laˇ ve chi hk'aˬ hk'e le ve le tehꞈ k'oˆ lo, Awˬ ha hpu kanˉ hk'a te ve, Awˬ ha hpu anˇ tuˬ hk'a te ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ tuˬ. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ lo k'o, Awˬ ha hpu ve anˇ tuˬ te ve mehˆ kaꞈ awˬ heˆ, หมายสำคัญ le awˬ heˆ, การอัศจรรย์ anˇ tuˬ ve chi ve teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e leh, oˇ yaꞈ k'aw hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te k'ai tuˬ ve, yaꞈ k'aw jaˇ lo oˇ ve paˆ awˬ lawn awˬ ha te nehˉ laˇ ve oˇ ve a shuˍ ve k'o, Awˬ ha hpu ve awˬ heˆ, Awˬ ha hpu anˇ tuˬ chi teˇ g'uiˬ chi le oˇ hk'e le ve a shuˍ ve. Nawˬ hui mawˬ jaw laˇ. Kaˇ g'aꞈ paˍ teˇ g'aˇ dawˇ e htaˇ nawˬ ca guiˇ e te ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ g'awˬ g'aꞈ k'ai g'awˬ g'aꞈ k'ai leh mawˇ dawˇ e htaˇ nawˬ taˆ e kuiˬ yaꞈ k'aw teˇ taw gaˬ laˇ leh oˇ yaꞈ k'aw jaˇ paˆ e te nehˉ ve, chaw kaˬ lo paˆ gaˬ laˇ k'o yaꞈ k'aw k'awꞈ k'awꞈ k'ai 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 mehˍ gaˬ taˆ taˆ e mehˍ k'oˆ ve, paˆ e a mawˬ leh po htoˇ kaˇ hk'a g'awˬ jehˇ sheˍ leh yaꞈ k'aw jaˇ ceh chehˇ leh po htoˇ paˆ e oˇ ve a shoˆ taˆ shoˆ yaꞈ te la law chi hk'e le ve kaꞈ chaw mawˬ jaw paˆ e chi hk'e le ve daꞈ jaˇ k'oˆ leh oˇ kaꞈ ceh chehˇ ve chaw mawˬ jaw laˇ. Oˇ hk'e te chehˇ laˇ ve chaw mawˬ law k'o nawˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. Dawˇ e htaˇ nawˬ ca guiˇ e te ve naˉ, hk'aw hk'oˆ lo ca guiˇ e te ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'aw hk'oˆ lo maˇ gaˬ sheˍ htaˇ yaꞈ k'aw jaˇ paˆ e a mawˬ leh yaꞈ k'aw jaˇ paˆ e te laˇ ve mawˬ leh oˇ ve ceh g'awˬ shoˆ guiˇ leh oˇ ve ceh g'awˬ ha lehˬ chehˇ leh oˇ ve ceh teˇ g'awˬ g'awˬ pehˬ awˬ chehˇ ve oˇ hk'e le mawˬ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le, nawˬ chaw ca guiˇ paˍ oˇ ve a. A lo cheuˬ jaˇ k'oˆ tuˬ le, chi hpaˇ hk'e le chaw ca dawˇ mawˬ maˇ g'a mehˍ a lo, chi ธรรมดา maˇ heˆ, shu teˇ g'aˇ kaꞈ chi hk'e maˇ te yawˇ maˇ heˆ k'o leh hk'e k'oˆ tuˬ laˇ. Maˇ heˆ le. Paˆ e oˇ ve awˬ chi awˬ nawˬ ha lehˬ jaˇ leh paˆ e ca shoˆ guiˇ chehˇ k'oˆ mehˆ. Paˆ e oˇ ve awˬ chi hk'aˬ hk'e te k'ai k'o dawˇ e htaˇ nawˬ gaˬ tuˬ ve k'oˆ laˇ ve. Chi hk'e law k'o k'oˆ gaˇ ve chi awˬ tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ awˬ heˆ anˇ tuˬ te ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ tuˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ g'uˇ ve teˇ moˍ chi hk'aˬ hk'e k'ai le, oˇ paˆ e a ceh shoˆ guiˇ chehˇ ve hk'e le Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve anˇ tuˬ aꞈ ceh g'aꞈ yuˬ guiˇ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ mawˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ na g'a. Oˇ hk'e le hpehꞈ chehˇ law k'o, oˇ hk'e le k'ai chehˇ law k'o, chi ve teˇ moˍ chi Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ g'uˇ ve awˬ moˍ k'o, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o le, Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ ha lehˬ ve awˬ moˍ, Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ pehˬ awˬ ve awˬ moˍ, oˇ hk'e le ve ceh hpehꞈ ve k'o, chi pa taw leh awˬ tehˬ awˬ na tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu kanˉ te ve, Awˬ ha hpu ve anˇ tuˬ kanˇ paˆ te ve chi ve teˇ g'uiˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ leh, awˬ leh meuˇ miˬguiˬ chaw yaˇ Yeˍsuˆ, Awˬ ha hpu kanˇ paˆ tawˆ la leh anˇ tuˬ hk'a te awˬ heˆ hk'a te ve htaꞈ te veu laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ mawˬ la leh k'awꞈ yonˍ la tuˬ awˬ pon anˇ tuˬ awˬ heˆ tawˆ la ve k'o, chi pa taw leh chi ve nyiˇ maˬ oˇ ve shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve le. Awˬ ha hpu ve kanˉ te ve, Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, teˇ hpaˍ hpaˍ kawˆ ve, awˬ paˆ awˬ laˬ maˇ hpehꞈ k'ai maˇ hpehꞈ. Teˇ hpaˍ hpaˍ hk'e leh, Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ g'uˇ ve, ha lehˬ ve, pyawˬ ve le, heuˆ ve, oˇ hk'e kanˇ paˆ ceh heuˆ ve, oˇ hk'e le ve cawˬ la ve yoˬ. Chi pa taw leh chi ve chi awˬ hk'e leh, yaꞈ k'aw hk'aˬ k'ai tuˬ ve, yaꞈ k'aw jaˇ lo paˆ e k'oˆ maˍ laˇ ve hk'e le, anˇ tuˬ awˬ heˆ teˇ hpaˍ chi hk'e le ve ceh ve hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi nyi law k'o, tcuh yaˇ liꞈ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi nyi teˇ htaˇ, yawˇ hk'a te tawˆ la ve shaˉ hkiˆ hk'a hkanˍ chehˇ ve, Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ hk'a tawˆ la ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e te tawˆ la ve le k'oˆ law k'o, teˇ pawˆ pawˆ anˇ tuˬ awˬ heˆ hpehꞈ la ve le. Ngaˬ hui tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi nyi k'o mawˬ tuˬ yoˬ. Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ htaˇ, mawˇ ve bon yehˬ yehˬ miˉ hpehꞈ awˬ mui a ve, mawˇ taˍ meuꞈ hpehꞈ awˬ mui a ve, lawˬ lehꞈ paˍ teˇ g'aˇ teˇ hk'e teˇ g'awˬ tuˬ leh, bon yehˬ hk'aw loꞈ e tcuh g'a ve le. Hkui sheh laꞈ sheh suh ve kaꞈ teꞈ la leh, anˇ tuˬ ve awˬ heˆ oˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi law hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ k'oˆ la law k'o hk'e leh, oˇ hk'e le anˇ tuˬ te ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Teˇ pawˆ ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi hk'aˬ hk'e mawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˬ k'o dawˆ pehˍ a mehˍ, nawˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˬ k'o htawnˍ hk'aw yuˬ keu a mehˍ, nawˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˬ k'o ngaˬ hpeh jawˬ a mehˍ k'oˆ kaꞈ, haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo tu la leh, suh ve htaꞈ kaꞈ maˇ kawˆ leh, Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ g'a ve. Ngaˬ hui Pawˇluꞈ kaꞈ nyi nyi le, jawˇmawˇ g'uˇ suhˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ a k'oˆ maˍ piˇ hto maˍ piˇ ve pa taw leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le, jawˇmawˇ awˬ leh meuˇ jawˇmawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, yaꞈ nyi chi awˬ nawˬ chi awˬ aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn ca k'awꞈ k'oˆ la ve, ngaˬ kaꞈ nawˬ hk'e le Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ tuˬ ca k'oˆ la ve leh pehˇ pehˇ-oˬ k'oˆ leh jawˇmawˇ kaꞈ chi hk'e k'oˆ htaˇ hk'a gaˬ tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ le. Chi pa taw leh Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, anˇ tuˬ ve a tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ la leh k'oˆ haˆ la ve, oˇ hk'e le ve chi ve kaꞈ, Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ tawˆ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh tcuh yaˇ ve liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi nyi law k'o hk'e leh, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve pa taw leh, Awˬ ha hpu ve kanˉ ngaˬ hui, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ maˇ te laˇ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ tawˆ laˇ maˇ tawˆ laˇ kaꞈ, ha lehˬ ve bon hkawˇ G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ chi ve htaꞈ ngaˬ hui cawˇ caˇ leh, ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le hk'a biˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ. Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ piˇ sheˍ, Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ piˇ sheˍ k'oˆ htaˇ maˇ heˆ le, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ ve chaw, nawˬ ngaˬ huiˉ ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ-oˬ ve pa taw leh, anˇ tuˬ ve tawˆ la kaꞈ, anˇ tuˬ ve maˇ tawˆ la kaꞈ, anˇ tuˬ ve g'a kaꞈ, anˇ tuˬ ve maˇ g'a kaꞈ, kanˇ paˆ g'a kaꞈ maˇ g'a kaꞈ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve chi, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ-oˬ ve pa taw leh, ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve hk'e le, ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve, ngaˬ hui te g'a ve hk'e le, awˬ hk'aw ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Kanˇ paˆ teˇ lawˬ a sha, Awˬ ha hpu te g'a laˇ ve teˇ lawˬ a sha k'oˆ chehˇ tuˬ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha ve kanˉ te ve awˬ hk'aw ngaˬ hui na g'a ve awˬ hk'aw lo awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh ngaˬ hui cawˇ caˇ leh puiˉ ve hpehꞈ hk'e le hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu tcuh yaˇ ve liꞈ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ehˉ 14, ehˉ 42, 12 ehˉ 5 leh ehˉ 12 awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ tawˆ la ve chi awˬ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˇ caˇ leh, cuˇ caˇ leh, cawˇ caˇ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hkui tcuhˉ teh leh uˉ hkui uˉ naˉ tcuhˉ leh bon hk'a dehꞈ lawˬ htaˇ, Awˬ ha hpu kanˉ te k'oˆ ve chi tawˆ la ve mehˍ laˇ. Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ k'oˆ ve chi tawˆ la ve. Hk'e k'o awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ cawˇ caˇ leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ chi tawˆ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, tcuh yaˇ ve liꞈ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, bon lawˬ ve k'oˆ ve kaꞈ nawˬ taˇ nawˬ ngaˬ taˇ ngaˬ maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ, dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ tiˉ, teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ hk'a dehꞈ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo tawˆ la ve mehˍ laˇ. Kanˇ paˆ k'oˆ ve chi kaꞈ, hpaˆ hpaˆ ngaˆ ngaˆ ve awˬ hk'aw lo tawˆ la ve maˇ heˆ. Nawˬ hui ca nyi nyi ve htaˇ ngaˬ k'oˆ laˇ ve tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ehˉ 14, ka naˉ uiˍ ve 2 ehˉ 42, ka naˉ uiˍ ve 12 ehˉ 5 leh ehˉ 12 awˬ hk'aw lo ca g'aw nyi. Chi htaꞈ pa taw leh, ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน nyi ma teˇ shiˍ tiˉ cawˬ leh teˇ geh awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ chi oˇ kaˬ lo tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Nyi ma teˇ shiˍ tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve chi haˍ ve yoˬ. Nyi ma teˇ shiˍ tiˉ teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ cawˬ tuˬ k'oˆ ve chi haˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ cawˬ maˇ g'a laˇ law k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ venˇbaˆ uˉ peunˍ ve htaꞈ maˇ hpehˇ baˬ g'a ve. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ venˇbaˆ uˉ peunˍ ve htaꞈ maˇ hpehˇ baˬ g'a ve pa taw leh, nawˬ k'o nawˬ, ngaˬ k'o ngaˬ le, chi hk'e te laˇ ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ tawˆ la maˇ g'a. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ tawˆ la g'a ve tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi nyi law k'o hk'e leh, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ hpehꞈ leh dawˇ law kuiˬ teˇ ceuˬ tiˉ cawˬ leh bon zuhˆ lawˬ laˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ te tawˆ la laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ehˉ 11, 12 awˬ hk'aw lo ca nyi nyi kaꞈ, ngaˬ hui Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ tawˆ la ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ tawˆ la k'o, shu Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ yonˍ la ve. Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ hpeuꞈ maw hpeuꞈ tawˆ la laˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha geh lo shu chaw yaˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ k'awꞈ la ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ ngaˬ hui awˬ moˍ hk'aw tawˆ la g'a tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te leh Hkriꞈ yaˇ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la g'a tuˬ le. Ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ cawˬ ve awˬ hk'aw teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh bon lawˬ ve teˇ htaˇ, Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ chi tawˆ la g'a ve k'oˆ ve htaꞈ tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le ve teˇ hk'ehꞈ ceh chehˇ sheˍ le. Nyiˇ taw teˇ taw, tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 maˬ, 8 maˬ, ka naˉ uiˍ ve 8 maˬ te leh ka naˉ uiˍ ve 12 hk'a gaˬ le. Ka naˉ uiˍ ve 8 maˬ te leh ka naˉ uiˍ ve 12 hk'a gaˬ hk'aw k'awꞈ gaˬ ve teˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ lo shaˉ hkiˆ hkanˍ ve maˇ heˆ kaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ gaˇ naˉ. Yaꞈ sheh htaˇ ka naˉ uiˍ ve 1 te leh 7 chi Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw ceh. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ka naˉ uiˍ ve 8 maˬ te 12 awˬ hk'aw gaˬ laˇ teˇ tcuh yaˇ liꞈ chi ve gaˬ laˇ teˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ leh Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ e laˇ ve le. Oˇ hk'e le ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve maˇ heˆ kaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ chehˇ ve ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ uiˍ ve 5 gaˬ la ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ fawˉ mehˍ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ la laˇ ve pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ nyiˉ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ fawˉ mehˍ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ maˇ hpehꞈ, g'aꞈ hpeh yuˬ g'aꞈ dawˆ pehˍ ve htawnˍ hk'aw g'aꞈ yuˬ haw ve chi hk'e te laˇ ve pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hpehˇ tiˇ pehˇ shaˍ te pawˆ tawˆ e laˇ ve k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ maˇ chehˇ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw leh hk'aˬ chawˬ caw hpaw e laˇ ve, hk'aˬ chawˬ caw k'ai laˇ ve, fawˉ ve mehˍ ve chi htaꞈ pa taw leh hk'e te k'ai laˇ ve pa taw, hk'aˬ kaˬ lo gaˬ e k'o, oˇ kaˬ lo Hkriꞈ yaˇ chi ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ k'ai ve le, shaˉ hkiˆ hkanˍ k'ai ve, oˇ hk'e le g'a tawˆ la ve chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ chehˇ maˇ hpehꞈ laˇ ve pa taw leh, hpaw tawˆ e ve le, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ awˬ suh hpaw k'ai laˇ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, awˬ ti chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ g'aˇ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 maˬ ka naˉ ehˉ 5 maˬ awˬ hk'aw ca nyi nyi law hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Hpiˇliˇpuˆ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Liꞈ hpu Tcuh yaˇ liꞈ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi law, Hpiˇliˇpuˆ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ g'aˇ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve k'oˆ ve Hpiˇliˇpuˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ka naˉ uiˍ ve 9 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ ca nyi nyi law k'o, Hkriꞈ yaˇ g'aꞈ hpeh g'aꞈ dawˆ g'aꞈ fawˉ mehˍ chehˇ ve Sawˉluꞈ k'oˆ ve chaw chi ve teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ kuˬ yuˬ piˇ leh, venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yonˍ la leh, Sawˉluꞈ meh ve chi Pawˇluꞈ k'awꞈ meh leh awˬ hk'e leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve kanˉ te ve le, ka naˉ uiˍ ve k'awˇ maˬ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi nyi law k'o, Pawˇluꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve k'awꞈ te ve chi kaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ ceh maˇ heˆ mehˍ le. Pawˇluꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ chi kaꞈ, awˬ ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ baˬ paˇ g'aˇ hteꞈ tawˆ e chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve chi pa taw leh, ka naˉ uiˍ ve k'awˇ maˬ awˬ hk'aw lo gaˬ laˇ k'o, Sawˉluꞈ nyi ma k'awꞈ pa leh Pawˇluꞈ k'awꞈ hpehꞈ la leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ la ve leh, ka naˉ uiˍ ve 10 te leh ka naˉ uiˍ ve 11 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca k'awꞈ nyi law k'o hk'e g'a mawˬ le. Peˍtruˆ G'uiˬsha ve awˬ heˆ maw piˇ ve htaꞈ g'a ve, Peˍtruˆ G'uiˬsha ve awˬ heˆ maw piˇ ve chi hk'aˬ hk'e te mawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Buiˇshaˆaˉnaˆ ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o Yuˇdaꞈ chaw maˇ heˆ ve naˉ, oˇ hk'e le ve geh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha yehˬ miˉ hpaw ve, G'uiˬsha te taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ Peˍtruˆ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve chi ka naˉ uiˍ ve 10 te leh ka naˉ uiˍ ve 11 le. Chi pa taw leh ka naˉ uiˍ ve 12 htaꞈ gaˬ laˇ law k'o hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ htaꞈ fawˆ mehˍ ve k'o chi g'aˇ hteꞈ k'awꞈ heh laˇ ve le. Yaꞈ sheh htaˇ, oˇ ve ka naˉ uiˍ ve 1 te leh 7 hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ-oˬ. Chi teˇ pawˆ ka naˉ uiˍ ve 12 htaꞈ k'awꞈ gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ htaꞈ fawˆ mehˍ ve k'o chi g'aˇ hteꞈ k'awꞈ heh laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ka naˉ uiˍ ve 12, ka naˉ uiˍ ve 12, ka naˉ ehˉ 12, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12, ka naˉ ehˉ 12 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e te leh fawˆ ve mehˍ ve hehnˇ jaˇ ve oˇ ve htaꞈ ponˬ g'a ve le tehꞈ k'oˆ ve law k'o, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo fawˆ ve mehˍ ve oˇ ve htaꞈ ponˬ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Tcuh yaˇ liꞈ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, fawˆ ve mehˍ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ ponˬ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10, ka naˉ ehˉ 39 htaꞈ ca nyi nyi law k'o hk'e leh, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10, ka naˉ ehˉ 39 htaꞈ ngaˬ hui ca g'a nyi law k'o, Awˬ ha hpu chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e te sheh k'ai leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hk'aˬ hk'e te hkanˍ ve le k'oˆ ve awˬ lawn chi oˇ kaˬ lo cawˬ ve le. Hk'e k'o hk'e leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve meh hk'aˬ hk'e te hkanˍ cawˬ leh hk'aˬ hk'e te k'oˆ cawˬ leh ngaˬ hui k'oˆ kuiˬ ca maˇ g'a k'oˆ maˇ puiˉ law k'o hk'e leh, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10, ka naˉ ehˉ 39 chi ve teˇ tawn ngaˬ hui ca g'a nyi law k'o hk'e leh, Awˬ ha hpu hk'aˬ hk'e te sheh yuˬ piˇ ve le, Awˬ ha hpu hk'aˬ hk'e te ga piˇ ve le, yawˇ hui Yeˍsuˆ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui oˇ kaˬ lo mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ taw teˇ taw hk'e leh, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13 te leh, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 28 hk'a gaˬ le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13 te leh ka naˉ uiˍ ve 28 hk'a gaˬ, chi ve teˇ taw k'awꞈ gaˬ laˇ teˇ htaˇ, yaꞈ sheh htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw 1 te leh 7 chi Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo shaˉ hkiˆ hkanˍ ve le. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve, 8 te leh 12, ka naˉ uiˍ ve 8 te leh 12 chi awˬ hk'e leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ leh Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve maˇ heˆ kaꞈ Yeˍsuˆ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13 te leh 28 chi ve teˇ taw hk'e leh, mvuhˇ leh miˬ leh le, mvuhˇ leh miˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ hk'a zuhˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn teˇ taw hpehꞈ ve. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13 te leh tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 28 awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi nyi law k'o, miˬguiˬ hk'oˆ hk'a zuhˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi ve chi awˬ leh meuˇ ve teˇ taw hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve chi ve teˇ taw htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Pawˇluꞈ awˬ pawˆ ha lehˬ ve bon hkawˇ ca toˇ maˍ k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ k'ai leh ha lehˬ ve bon hkawˇ ca toˇ maˍ ve Pawˇluꞈ awˬ to awˬ pawˆ hk'a gaˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Awˬ pawˆ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ a ve chi kaꞈ shehˆ pawˆ tiˉ mehˍ laˇ. Yawˇ ha lehˬ ha k'a te leh yawˇ ve awˬ to yawˇ chaw a shaˍ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ toˇ ve. Awˬ pawˆ teˇ pawˆ gaˬ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ htaꞈ htawnˍ hk'aw ha ve htawnˍ yaˇ teˇ g'aˇ hk'e le te hpeh yuˬ leh, Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ k'ai ve le. Roˉmaꞈ mvuhˇmiˬ lo k'ai ve, Roˉmaꞈ venˇ lo k'ai ve, oˇ ve teˇ maˬ hk'e leh awˬ pawˆ teˇ pawˆ chi oˇ hk'e le hpehꞈ ve. Chi pa taw leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve, Pawˇluꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve chi ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh ngaˬ hui tawˇ g'a ngai ngai ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te pehˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13 te leh 15, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13 te 15 chi awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ pawˆ Pawˇluꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ ca toˇ maˍ ve, ca tawˆ maˍ ve le. Oˇ, mvuhˇ leh miˬ leh k'ai ve naˉ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ chi awˬ hk'e leh, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16, 18, Pawˇluꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ ha lehˬ ve bon hkawˇ ca tawˆ maˍ ve. Shehˆ pawˆ teˇ pawˆ kaꞈ, Pawˇluꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ ca tawˆ maˍ ve chi, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 19 te leh ka naˉ uiˍ ve 21 hk'a gaˬ le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 19 te leh ka naˉ uiˍ ve 21 hk'a gaˬ chi Pawˇluꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ shehˆ pawˆ teˇ pawˆ ca tawˆ maˍ ve. Chi ve awˬ hk'e leh, Pawˇluꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ ca tawˆ maˍ ve. Ka naˉ uiˍ ve 22 te leh awˬ nu k'ai laˇ law k'o, awˬ leh meuˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve Pawˇluꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve awˬ teˇ pawˆ oˇ ve chi yawˇ htaꞈ htawnˍ yaˇ hk'e le te hpeh yuˬ ve leh, oˇ, Roˉmaꞈ venˇ lo k'ai ve le. Chi pa taw leh chi ve chi tcuh yaˇ liꞈ yaꞈ nyi 30 miˬniꞈ awˬ hk'aw ceh ngaˬ hui dawˇ nyi a nyi law k'o, chi hk'e ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve hk'aˬ hk'e te cawˇ ve le, hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le, hk'aˬ hk'e te maˍ cawˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, tcuh yaˇ liꞈ htaꞈ ngaˬ hui ca g'aw nyi law k'o hk'e leh, hk'a tawˍ leh oˇ kaˬ lo ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve le. Yaꞈ nyi teˇ co-e ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve te chehˇ ve chi, oˇ htaˇ ve teˇ co-e hk'aˬ hk'e te peu daꞈ ve le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ maˇ shuˍ daꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve chi teˇ ceuˬ tiˉ hpehꞈ ve pa taw leh dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve. 216, 2100 hk'awꞈ, 2100 hk'awꞈ, 210 hk'awꞈ, 2100 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve, Awˬ ha hpu kanˇ paˆ, Awˬ ha hpu kanˇ g'aˇ hteꞈ te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh Hkriꞈ yaˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ la ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve le. Chi ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ g'aꞈ chaꞈ nyi nyi kaꞈ, Awˬ ha hpu kanˉ te ve maˇ heˆ law k'o Hkriꞈ yaˇ chi taw taw maˇ la maˇ g'a. Awˬ ha hpu kanˉ te ve maˇ heˆ law k'o Hkriꞈ yaˇ ca hpehꞈ la maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hui cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ hk'aˆ maˇ g'a ce awˬ ceuˬ chi htaꞈ. Chi htaꞈ pa taw leh 2100 hk'awꞈ ve awˬ ceuˬ htaˇ Awˬ ha hpu kanˉ te maˇ ve htaꞈ pa taw leh, Awˬ ha hpu kanˉ te jaˇ ve htaꞈ pa taw leh Hkriꞈ yaˇ g'aˇ hteꞈ maˇ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ ce. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ k'oˆ ve chaw uiˍ jaˇ, maˇ jaˇ, hehnˇ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Daꞈ ve awˬ hk'aˇ, daꞈ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ cawehˇ leh, daꞈ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai cawehˇ law k'o hk'e leh, Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ chi awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ, maˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ tawˆ la g'a ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ na yaꞈ leh k'awꞈ k'ai yaꞈ leh k'awꞈ te yaꞈ ve law k'o, kawˆ tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ chi kaꞈ uiˍ jaˇ hehnˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ tawˆ la g'a ve yoˬ. Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ na yaꞈ leh Awˬ ha hpu kanˉ te ve htaꞈ na yaꞈ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ Hkriꞈ yaˇ htaꞈ shu hk'aiˉ chehˇ ve, shu hpaˍ maˇ chehˇ ve kaꞈ chaw kaˬ lo tawˆ la ve. Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ na yaꞈ leh te yaꞈ ve htaꞈ pa taw leh, k'ai yaꞈ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi co-e hk'a gaˬ Hkriꞈ yaˇ htaꞈ shu hk'aiˉ chehˇ ve, shu fawˆ mehˍ chehˇ ve, shu hpaˍ maˇ chehˇ ve kaꞈ chaw kaˬ lo tawˆ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ cawˇ ve awˬ hk'aw lo na g'a leh cawˇ ve awˬ hk'aw lo te k'ai ve htaꞈ pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ maˇ awˬ ve g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la chehˇ ve kaꞈ Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ ve, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 maˬ ka naˉ ehˉ 21 leh 23 awˬ hk'aw lo, Pawˇluꞈ Siˉmonˍ oˇ ve faˍ te paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve le. Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma a loˍ htaꞈ te guiˇ gaˇ leh ca vuiˬ yuˬ g'a ca te g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ na g'a leh cawˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te k'ai tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai g'a ve, shu Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ la g'a ve chi awˬ hk'aw leh Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ tawˆ la laˇ ve maˇ heˆ law k'o, hpehꞈ k'ai haˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ tawˆ la tuˬ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ nyi ma teˇ shiˍ teˇ taˍ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la leh teˇ geh hkui tcuhˉ tehꞈ leh bon lawˬ ve teˇ htaˇ, Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ tawˆ la g'a ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ haꞈ ve pa taw ponˬ laˬ ve nawˬ ve tcuh yaˇ kanˉ te ve awˬ lawn nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ peuˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo kaꞈ daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a leh, nawˬ te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ te g'a tuˬ awˬ pon sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, awˬ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve a shu yawˇ ve a loˍ, venˇbaˆ kanˇ paˆ htaꞈ pa taw leh, nawˬ ve a loˍ cawˇ ve cawˬ ve tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a, chiˇ aꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve. Nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hoˆ tiˍ hpeh tsuhꞈ taˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpeuꞈ baˬ k'ai baˬ laˇ-oˆ. Ponˬ ve hpehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a leh, Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ tcuh laˇ ve tehꞈ nawˬ te tcuh laˇ ve htaꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh hk'a naˬ hk'a gawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo nawˬ k'awꞈ haꞈ shaˉ gu na-e piˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ tcuh piˇ taˍ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ te g'a la hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ gaˇ haˍ leh dawˇ maˇ g'a chehˇ ve chaw, nawˬ ve a loˍ tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a ve, nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve cuˇ yiˍ yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ kuiˬ piˇ leh, nawˬ piˇ taˍ nawˬ gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ hui k'awꞈ nyi mawˬ la leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ tcuh taˍ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ nawˬ piˇ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh, chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve nawˬ piˇ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon shinˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a leh, nawˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw hk'a biˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ.